Kita apa deh dong? Udah. Kalau sudah kami menebas itu Oke. Kalau mau dia jalan dulu. Ada supir cadongan kan? Oh, supir semua ya? Waduh, udah hebat kalian, Bah. Waduh, sudahlah. Dapat satu aja. Ini perahunya, guys. Perdana pokoknya ini. Hari ini ya, Pak ya? Ah. Baru pertama kali, guys. Yang mau booking boleh sama Pak Saiful. Oke, sore guys, kali ini kita mau mancing lagi guys. Di spot kita kali ini katanya pulau Mama aja guys. Kita mancing dasaran dengan ngetrip kajau. Oke guys, ini spot pertama kita. Ternyata sudah strike ya, guys. Pertama guys. Iya guys, kita sudah strike. Pak Lukman. Campang. Hiu kah? Hiu apa no? Lain ah. Ikan apa, ikan gemi? Temannya hiu itu kah?
Mau terbang. Straknya mah. Ada. Kau kan apa? Lampu. Angkat ini dulu. Ah. Oh, anu, krek. Saking banyak strike apa? Wih. Ah. Masih ada hotel sini juga keren. Kecil lah.
lagi kah tuh? Kenapa tuh? Angkat guys. Mantap. Oh. Dua ya. Oh. Lumayan loh. Ya kalau anu disetir gitu lah. Oh. Oh, dah. Kenapa tuh? Rumah